Kole muʻa ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu pē mei heni, fakatapu atu ki he houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa taki lotu, pea pehē foki ki he Tonga kotoa pē ʻoku mou faʻa mamata mai ki heʻetau polokalama ko ia, ko e Fafangu ʻo Saione, ʻa ia ʻoku mau fakahoko fakauike atu pē mei heni ʻi he uike kotoa pē, fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu ʻetau polokalama ki ʻapi na. ʻI he ʻaho ni foki ʻe kāinga ʻoku ou loto ke talitali lelei ʻa Faifekau Salesi Vaka mei Senē, ʻAositelēlia, pea pehē foki kia Misi Pane Vaka, pea mei ʻOkalani, Nuʻusila, ʻoku mau kau fakataha heni ke fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia mou anga maheni ki ai, ko e Fafangu ʻo Saione, ko hono fakahoko atu ʻa e ngaahi talafekau ʻoku fakahoko ke lava ke tau ʻinasi kotoa ai, kitautolu kotoa pē ʻoku tau fanongo mo tau vahevahe ʻi he polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻI heʻene pehē, ʻe Salesi Faifekau kae ʻumaʻā Misi Pane, ʻoku ou loto ke fēfē hake ʻa e ngāue pea mei Senē, ʻAositelēlia na Faifekau, pea ke fēfē hake ki he hoʻatā ni. Mālō ʻaupito Solo, ko e ʻaho ni ʻi ʻAositelēlia, ʻi Senē, ʻoku fakaʻofoʻofa ʻo langi tafitonga e langi, pea ʻikai ngata ai ka ʻoku kiʻi angiangi iiki ʻa e ʻea ʻo mokomoko lelei ʻa e funga ʻo e fonua. Ko ia. Pea ʻi he tafaʻaki ʻo e ngāue, ʻoku kei tauhi pē ʻa ʻetau polokalama malanga faka-Sāpate, pea ʻoku kiʻi mohe tolo ʻa e polokalama maʻa e kau mahaki ʻi he taimi ono, ʻe toki fakaava ia ʻi he Sāpate ʻuluaki ʻo Maʻasi, kae makatuʻunga he kiʻi mālōlō naʻe fai ʻi he uike kuo ʻosi, pea ʻoku kei tauhi pē, pea ʻoku ma fiefia foki pea mo Misi Pane pea mei Nuʻusila, koeʻuhi ke ma fakakakato ʻa e polokalama ko ia ʻo e Fafangu ʻo Saione mo e fakaʻamu ke tau kaungā tuʻu fakataha ʻi he kuonga ko eni ke tau hanga ʻo fakakakato e fatongia ui kuo fai kia kitautolu kotoa pē. Mālō Solo. Mālō ʻaupito. Ko e taha foki ia meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻi he fononga pea hangē ko e ngaahi polokalama ʻoku lava ke tau fakahoko atu pē mei heni pea mo koe, Faifekau, kae ʻumaʻā e Faifekau Sea pea mo e toenga kinautolu faʻa kau mai heʻetau polokalama ni. ʻOku fakafiefia foki e taimi kotoa pē ʻoku tatali ai e kāinga ke nau fanongo ki he ngaahi polokalama ko ia mo e ngaahi talafekau kuo ʻoatu. Misi Pane, fēfē hake homou feituʻu ʻa South Auckland ki he ʻaho ni? ʻOfa pē ʻoku lelei e meʻa kotoa pē mei hena, Misi Pane? ʻIo, mālō Solo, ko e hangē ko e lau ko e ʻea ʻoku kiʻi māfana pē ʻea. Ko ia. ʻOku langilangi ʻuha. Ka ko e hangē ko e meʻa ʻoku lave ki ai Faifekau Solo, ʻoku tau fakafetaʻi pē ko ia ko e ʻOtua lahi ʻoku tau tauhi ki ai. Neongo e ʻalu mo foki ka ʻoku mahuʻinga pē he ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ne vave ke houhau ka ʻoku vave maʻu pē ke fai ʻaloʻofa. Ko hotau monūʻiaʻanga pē ia. Moʻoni lahi ʻaupito. Moʻoni lahi ʻaupito. Pea ʻoku ou kei manatuʻi lelei pē, Faifekau, kae ʻumaʻā Misi Pane, ʻa e malanga fakaʻosi taʻu ko ē naʻa tau fakahoko ko ia he ʻaho 31 Tīsema. ʻOku taha eni e foʻi polokalama fakaʻofoʻofa moʻoni naʻa tau fakahoko. Kinautolu ko ia naʻe ʻikai ke mou maʻu ha faingamālie ʻi he taimi ko eni ke mou mamata ʻi he polokalama ko eni. ʻOku ou pehē ko e tāpuaki lahi moʻoni ʻa e polokalama malanga ko eni naʻe fakahoko he ʻaho 31 Tīsema. Kei maʻu pē ʻi heni, te ke lava pē ʻo mamata ai, te ke lava mamata ai ʻi he Fafangu ʻo Saione. ʻA ia ko e polokalama ko eni naʻe fakahoko ia kimuʻa ʻaupito ia, pea toki hoko ko eni ʻa e tsunami ko eni pea mo e puna ko ē ʻo e moʻunga afi ʻi Tonga ʻEiki. Ka ko e ʻuhinga ʻeku toutou foki ki ai e Faifekau, ko e ʻuhinga he ko e polokalama ko eni naʻe kau eni ʻi he konga ʻo e malanga fakaʻosi taʻu ko ē naʻa mou fakahoko, naʻe kau ai e ngaahi pōpoaki ko eni. Pea naʻe ʻikai ke fuʻu mamaʻo mei ai. Ko Tīsema pē ʻaho 31, Sānuali ʻaho 14, ʻaho 15 ʻoku hoko ʻa e meʻa ko eni naʻe hoko ʻi Tonga. Ka te u tuku atu e faingamālie ko eni, Faifekau, ke hoko atu ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi he faingamālie kuo ke fakaʻatā mai ke hoko atu ʻa ʻetau polokalama. Pea ʻoku ou tui naʻa ta polokalama foki he uike kuo ʻosi pea mo au, pea naʻa ta hanga ʻo kiʻi fakamāʻopoʻopo mai pē, pea mei he kamataʻanga ʻo e kiʻi polokalama ko eni Fafangu ʻo Saione, mei he ʻaho 1 ʻo Sepitema. ʻO ta luelue mai pē foki ai ʻo aʻu mai ʻo ta fakamāʻopoʻopo pē ki he ʻaho 31 ʻo e malanga. Ka ʻoku ou fiefia he pongipongi ni ko hono maʻu ʻa e tokoua ko ena pea mei Nuʻusila, ko hono ʻuhinga ke ne hanga ʻo ʻoange muʻa Solo ha faingamālie ʻo e ʻuhinga naʻa ne maʻu ai ʻa e vīsone ko ia ki he tsunami, pea mo e fakatokanga naʻe fai ki Tonga, ʻa ia te tau pehē pē, ko e foʻi final ia ko e decision ʻo e vīsone, pea maʻu fakahā, pea fakahoko leva. ʻA ia, ʻoku ou tui, ko e tangata totonu ena naʻe fou ai e fekau, pea ʻoku ou kole pē ke ta kiʻi foki muʻa kia Misi Pane ke ne hanga ʻo ʻomai ʻa e ʻuhinga mo e taimi, pea mo e naʻe anga fēfē ʻene fanongo tonu ki hono tala ʻo e fekau he pō 31, pea fakahoko he ʻaho 15 ʻo Sānuali. ʻE Solo. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻe Misi Pane, ko e hangē ko ia kuo fakahoko mai ʻe Faifekau, te ma foki atu kiate koe, ko e ʻuhinga he ʻoku moʻoni ʻaupito, ko koe naʻa ke talanoa lahi ʻaupito ʻi hoʻo malanga ʻi he pō 31, ki he fakakaukau ko eni, ki he talafekau ko eni tsunami, pea mo e meʻa ko ē naʻe hoko, ʻikai ke fuʻu mamaʻo mei ai kuo hoko, ka te u foki atu kiate koe, ke ke toe fakaongo mai muʻa e fakakaukau ko ia, telia e niʻihi ko ia, naʻe ʻikai ke nau fanongo ʻi heʻetau polokalama ko ia. Sai, ʻoku ou fakamālō ʻaupito Solo ki he faingamālie ʻoku hū mai ai ke tau kaungā kau he ʻaho ni. Kae kimuʻa ke u lave ki he kaveinga pea mo e vīsone ko eni ʻe Solo, ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he kau taki lotu kotoa pē. ʻOku ou kole fakamolemole atu. He ko e meʻa ʻoku ʻomi ʻe he Laumālie ki hoku laumālie Solo. Mālō. Ko e kau Kalisitiane pē ʻoku nau fakaʻikaiʻi ʻa e fekau maʻa mo māʻoniʻoni ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua ke tala. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi, koeʻuhi ko e faingamālie ko eni. Solo, ko e malanga ko ia naʻa ku laveʻi ai. Kapau naʻa mou fanongo kotoa pē, ʻoku ʻikai ko ha tangata au Solo. ʻOku ʻikai ko ha tangata au ke u talanoa ʻaki ʻa e faʻahinga toni ko ē naʻa ku ngāueʻaki ʻi he malanga ko ē ʻo e ʻaho 31. Ko e leʻo ko ē naʻe ʻomi ʻe he ʻOtua kiate au, ko hoku leʻo totonu eni. Ko e tangata anga mokomoko au, ko e tangata ʻoku fakalongolongo, ʻoku ʻikai ke manako ke u lea ha meʻa. Kae talu pē mei he ngaahi vīsone kuo fakahinohino ʻe he ʻOtua, pea mahino ki hoku laumālie, ko e fekau kotoa pē ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua, ko e foʻi command ia. Ko e foʻi fekau ia kuo pau ke tala. Ko e fatongia ke tala. Ko e tali mo e taʻetali, ko e meʻa kehe ia. Ko e ʻīsiu kehe ia. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ki haʻa Kalisitiane, ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku mou kape mai, ʻoku mou lea kovi mai, ki hoku laumālie ʻoku sai pē ia. Ko e fekau ia ke aʻu. Ko e foʻi kaveinga ko ē naʻe ʻomi ʻaki ʻa e tsunami, naʻa ku vahevahe ʻaki ʻi he malanga. Ko ʻeku sio, mohe ʻo sio ki he tauʻanga pasi hahake, tauʻanga pasi vahe loto, tauʻanga pasi hihifo. Ngaʻuta kakai. Ko ʻeku sio ko eni, ko e ngaʻuta kakai ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku hoko. Ka ko ʻeku sio ko ʻenau tuʻu, ko e tuʻu, ko e talipasi. Ka ko ʻeku sio ki heʻenau ngaʻuta ʻoku ʻi ai e meʻa ia ʻoku hoko. Pea ko e foʻi leʻo ko ē ʻe Solo naʻe ongo mai. Ko e tsunami. Ko e tsunami. Kapau naʻa mou sio ki he foʻi malanga, ko e foʻi fekau ʻe tolu naʻe ʻomai. Ko e afi, pea mo e vai, pea mo e mate. Tau lolotonga lue mei he foʻi kaveinga ʻe tolu ko ia Solo. Pea ko ʻeku lea he ʻaho ni, ke toe fakaaʻu atu pē kia moutolu e fekau. Ko e fekau naʻe ʻomi, ko e fakatomala, fakaefuefu ʻa e fonua. ʻOku fai pē malanga ia fakatomala. Ka ʻoku ʻikai fai ʻaki e laumālie mei loto, mei he uho e moʻui, ke taʻaki mei loto ʻa e aka kovi kotoa pē ʻoku nofo he moʻui ʻa e tangata. Ko e fekau ia naʻe ʻomi ki he vīsone, pea kapau te u fakafoki Solo ki he kamataʻanga e polokalama. Ko e fekau kotoa pē naʻe ʻomi, ko e naʻe ʻomi pē ʻi he foʻi leʻo naʻe ongo mai. Ko e vīsone ko ē ki he laka he Haʻa Tuʻi, ko e foʻi voisi naʻe ongo mai ʻia Malupō. Tuʻo tolu he ʻaki e hingoa Malupō. Taimi ko ē ʻoku teʻeki ke u ʻilo au pe ko e tangata fēfē ʻa Malupō, pe ko e ʻulungaanga fēfē. Ka ʻoku toki fanongo ʻaku kimui ʻaupito kuo ʻosi e polokalama ki he meʻa naʻe vahevahe ai ʻa Malupō. Pea u toki fakamoʻoni mei ai, tā ko e ʻuhinga naʻe fakahinohino ʻe he ʻOtua ʻia Malupō. Ko e vīsone ko eni ki he tō mahaki. Ke mahaki fakaʻauha. Ko e foʻi voice tatau pē. Ko e foʻi leʻo naʻe ongo mai. Ko e poison. Ko e poison. Ko e poison. Pea ʻoku ou fakamolemole ki he haʻa Kalisitiane. Mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou tui ki he huhu. Ko e foʻi fili tauʻatāina. Ka ko e meʻa naʻe ʻomi ʻe he ʻOtua, ko e poison. Ko e tāmate tangata, ʻoku ʻikai ko e fakamoʻui. ʻO fakatefito pē ia ʻi he COVID-19. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga e foʻi fakahinohino ko eni ki ʻoku kovi e ngāue ʻa e kau toketā. Tau fakafetaʻi he fou mai e moʻui mei he ngāue ʻa e kau toketā. Ko ʻeku talanoa ki he COVID-19. Pea kapau te tau vakai he ʻaho ni. Ko e ngāue he taimi ni. ʻA Lūsia mo Siaina mo ʻAmelika. Ko e ngaahi fonua eni ʻoku nau foomu ʻa e COVID-19. Pea te nau tau nautolu. Ko e tāmate vave taha pē eni ko e faitoʻo ʻa e huhu. He ʻoku nau hanga pē nautolu ʻo faʻu e meʻa e faitoʻo ko eni ke fakaʻauha ʻaki ʻa māmani. Fakamolemole atu kimoutolu kotoa pē ʻoku mou tui ki he huhu. Ka ko e meʻa naʻe ʻomi ʻe he fakahinohino ʻi he vīsone ʻoku ou lea atu au. Pea ʻoku ʻikai ke u toe ʻomi au ha fakamoʻoni mei ha taha. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻomi he vīsone, fakahinohino mei he ʻEiki, ko ia kotoa pē ʻoku ou lea ʻaki. Fakamālō atu. Mālō ʻaupito, Misi Vani, pea ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e ngaahi fakakaukau ko eni ʻoku ke talanoa ki ai, ʻo hangē ko ia ʻoku ke talanoa ki he tsunami, ʻa ia ko e event fakamuimui taha ia, tatau pē pea mo e toʻu mahaki, pea pehē foki ki hoʻo lave ko ia ki he laka fakatoʻulaka ʻa e Haʻa Tuʻi. Ko e ngaahi vīsone ia naʻe lava ke tau talanoa ki ai ʻi he kamata mai e polokalama, ʻo aʻu mai ki hono muiaki ʻi he malanga fakaʻosi taʻu ko ē he pō 31, ʻa ia naʻa ke talanoa ai ki he tsunami, ʻa ia ʻoku felāveʻi ai pea mo e afi, pea mo e vai, pea pehē foki ki he mate. Ko e ngaahi meʻa kātoa ʻe tolu ko eni naʻe hoko kotoa ia ʻi he ngaahi meʻa ko ē naʻe hoko ʻi he fakatamaki ko ia naʻe hoko ʻi Tonga, he peau kula ko ē naʻe hake, pea pehē foki ki he puna ko ia Moʻunga Afi, naʻe ʻi ai e afi ai, pea pehē foki ki he vai ko ē ʻo tahi, naʻa ne haveki ʻa e ngaahi feituʻu ko ē naʻe aʻu ki ai, pea naʻe ʻi ai e ngaahi moʻui ʻe fā naʻe mole ai. ʻE Faifekau, te u foki atu kiate koe ke hoko atu, pea mei he talanoa ko eni kuo fakahoko ʻe Pane. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, ka teʻeki ai ke u lave ke tau hoko atu ʻetau polokalama. ʻOku ʻi ai e fanga kiʻi fehuʻi pea mei heʻeta polokalama kuo ʻosi, naʻe ʻosi ʻeta taimi naʻe teʻeki ai ke fuʻu māʻopoʻopo ʻeta fakamatala ki he ngaahi fehuʻi ko ia. Ko ia. Ka ʻoku ou toʻo mai pē Solo fakamolemole ke ta toe kiʻi fakamāʻopoʻopo ange ʻa e tali totonu e ngaahi fehuʻi ko ia. Ko hono ʻuhinga telia naʻa confuse ʻa e kau fanongo pea mo kinautolu nau muimui mai heʻetau polokalama. Ko ia. Naʻe ʻi ai ʻa e foʻi fehuʻi naʻe ʻomai pea mei he uike kuo ʻosi ʻo pehē, ʻo talanoa he mālohi ko ena ʻo e foʻi pomu ko ena naʻe faʻu ʻe ʻAmelika ʻo fakatō ki Siapani. Ko ia. Pea ko e faʻahinga ivi mālohi fakaʻātomi ko ia, ʻa ia naʻe pehē naʻe ʻosi aʻu pē ʻo ʻova ʻi hono mālohi he 500. Pea ʻikai ngata ai ka ʻoku hangē ʻoku meimei tatau ʻa e foʻi mālohi ko ia pea mo e meʻa naʻe hoko ʻi Tonga. Ko ia. Ka koeʻuhi foki naʻe hangē naʻe ongoʻi malu pē ʻa Tonga, hangē ia ha miracle pe ko ha mana. Ko ia. Ke fakahaofi e kakai ʻi he faʻahinga ivi tatau pē, kae ʻikai ke aʻu ʻo lauafe mate, kae ʻohovale ʻa māmani, ko e kiʻi toko tolu pē nai pe ko e toko fā naʻe mālōlō. Ko ia. Pea naʻe makatuʻunga leva e fehuʻi ʻo pehē, ko e hā e meʻa te tau hoko atu ki ai. ʻE Solo, ko e talanoa moʻoni ʻaupito, ʻaupito ka heʻikai, ko e fakakakato eni ʻeku tali ki he foʻi polokalama he uike kuo ʻosi. Ko ia. Heʻikai lava ke tau hanga ʻe tautolu ʻo toʻo mai ʻa e faʻahinga mālohi e ivi fakaʻauha ʻa e tangata. Ko ia. Mo ha puleʻanga, ʻo aʻu ki ʻAmelika. Kapau ko e mōtolo foʻou taha ia ʻo e meʻa, ʻo e pomu fakaʻauha. Heʻikai ke tau hanga ʻe tautolu ʻo toʻo mai ʻa e meʻa ʻa e tangata ke fakatatau ʻaki e meʻa ʻa e ʻOtua. Ko ia. Fakatokangaʻi ange ʻOtua. ʻOku malava pē he ʻOtua ia ʻi he foʻi sekoni pē ʻe 10 ʻo fakaʻauha e ʻunivēsi kātoa. Tau fakakaukau ki he ʻuluaki ki he mana ʻa e ʻOtua, ki he mana. ʻI he taimi ʻoku haʻaki ai e mana, ʻoku ʻikai ke aʻu ia sekoni ʻe 30 pē. Ko ʻene pahū pē ʻana ko e mana ko ia, ʻe Solo. Ke tau lava ʻe tautolu ʻo fakatatau ʻia ʻAmelika ki Lūsia, Siamane ki fē, fakatauhoa. Ko e tau toʻo mai ko e mālohi fakaʻauha ʻa e tangata, ke fakatatauʻi ki he ʻOtua, ʻoku fuʻu fakaoli ia. Ko ia. Ko e ʻOtua ia, hangē pē ko e meʻa ko ē naʻe hoko ʻi Tonga. Fakatokangaʻi ange. Fakatokangaʻi ʻa e kiʻi foʻi pahū ko ia pea hake peau. Taimi nounou. Kuo lele pē ia ʻo faʻiteliha he fonua. ʻO tatau pē ʻi Haʻapai pea mo Tonga. ʻOku fuʻu fakamanavahē ʻOtua, he ʻoku lava he sekoni ʻe taha ʻa e ʻOtua ke ne hanga ʻo fakaʻauha māmani kātoa. Ko e ʻuhinga ia ʻoku fakaoli ai ʻetau toʻo mai ha ngaahi mālohi ʻo e fakaʻauha fakaetangata pe fakamāmani lahi, ke tau hanga ʻo fakatatau ʻaki e ʻOtua. Solo, ko e fuʻu ʻOtua lahi fakafaua, faufaua. Pea ʻoku kemo pē ʻene tama tangata ʻana. Sai, hangē ko e meʻa naʻa ta lave ki ai ko ē ki he foʻi ʻita ko ē ʻa Mōsese, haʻaki ʻa e maka ko ē naʻe tohi ai e fekau ʻi Sainai. Sio ange, tataha pē ko ē, tau he pulu, puho, pea ne toe ʻalu atu e maka hono ua, ava e kelekele, kokolo ki ai e toko 20,000 he ʻaho pē taha. Solo, ko e palopalema e lotu he ʻaho ni, ko ʻetau hanga ʻo toʻo mai e meʻa ʻa e tangata, ke tau hanga ʻo fakahoa ʻaki ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku tau fie hanga ʻo compare ha meʻa, pe te tau hanga ʻo hoko ha meʻa, pe te tau hanga ʻo toʻo mai ha hisitōlia ke fakahoko, ʻomi pē meʻa e tangata, te na tuha pē naua mo e tangata. Ko ia. Ko ʻetau ala ki he ʻOtua, ʻikai ʻaupito, ʻaupito. Pea ko e fakalelei ia ki he tali ko ē ʻo e fehuʻi ko ia. Ko e fehuʻi ʻe taha naʻe pehē, pe ʻoku angahala e huhu. Ko ia. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē au ke fakamahino atu e meʻa ko eni. Ko e angahala naʻe reform ʻaki e fakakaukau ko eni ke fakaʻauha e māmani. Pe ko hai pē, pe ko ha kautaha, pe ko ha foʻi timi, pe ko ha fonua, pe ko ha puleʻanga, pe ko ha paati fakakominiusi. Naʻa nau hanga ʻo faʻu. Ko kinautolu ia naʻa nau hanga ʻo reform e angahala. Sai, ʻoku lave ai e tangata huhu he angahala ko ia, ko hono tali totonu ʻio. ʻOku lave ai e tangata ko ē ʻoku huhu. Ko e hā hono ʻuhinga? He moʻoni pē lau e folofola. Ka ʻoku ke ʻilo ha ngāue lelei, ka ʻikai ke ke fai, ko e angahala ia kia koe. Pea kapau ʻoku ke ʻilo ʻoku kovi e huhu, ka ke fai pē, ke ʻosi angahala koe he huhu. Mahalo pē ʻoku mahino ʻeku tali kiʻi fakamāʻopoʻopo, Solo. Moʻoni, moʻoni ʻaupito. Ko e Tohi Tapu ia, ʻoku tala mai he Tohi Tapu, ka ʻoku ke ʻilo ha lelei ke fai. ʻA ia ko e kakai ko eni ʻoku nau kailanga kiʻi ʻoua te mou huhu, Ko ʻenau ʻilo ia kovi e huhu, pea ko ʻenau tala ki he kakai, mou afe mei ai, he te mou moʻui angahala ai. Mālō Solo. Mālō ʻaupito, Faifekau. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakamāʻopoʻopo ko ē ʻoku ke fakahoko, pea ʻoku tokoni lahi ʻaupito ia ki he ngaahi fehuʻi ko ē naʻa ta talanoa ki ai ʻi he polokalama ko ē uike kuo ʻosi, pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai hano fehuʻia e fakakaukau ko ia. ʻE Misi Pane, ko e malanga ko ē naʻa ke fakahoko ko ia, hangē ko e visone ko eni naʻa ke talanoa ki ai ʻi he tsunami, ʻa ia naʻa ke toki ʻosi ko ē toe fakamatala mai ko eni ʻanenai ni. ʻI he hili ange ko ē ʻetau malanga fakaʻosi taʻu he ʻaho 31 ko Tīsema, naʻa tau fakahoko pē ʻo live pē foki e polokalama ko eni ʻo mamata ki ai e kakai. ʻI he hoko mai ko ia ʻa e tsunami ki Tonga ʻi he ʻaho 15 ʻo Sānuali. Ko e hā e meʻa naʻa ke fakakaukau ki ai ʻi he taimi ko ia, he taimi naʻe ongona mai ai e faingataʻa ko eni kuo hoko ki Tonga? Mālō ʻaupito Solo. Ko e taimi ko ē naʻa ku fanongo ai ʻe Solo ki he meʻa naʻe hoko. Ko hono moʻoni Solo, naʻa ku maʻu e fuʻu nonga. ʻO ʻikai ke mahino kiate au ʻa e nonga ko ia ʻoku pehē ko e fakamaʻitoʻa. Ko ʻeku nonga ʻaʻaku he naʻe fakahinohino ʻe he ʻOtua ke u lea ʻaki e fekau. Pea naʻe tala e fekau. Ka ko e meʻa ko ē naʻa ku ongoʻi lahi ʻe au ʻa e fakaʻofa ʻa e kakai. He taumaiā ke nau ʻiloʻi e meʻa ʻoku kau lelei kia nautolu. Solo, ko e kiate au, ko e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke taau mo e Kalisitiane ia ke nau toe fetuhuʻaki holo. Ko e faingataʻa ʻoku hoko he ʻaho ni, ko e fakamāʻopoʻopo e Kalisitiane ke nau tui ā. Ka ʻoku lea mai e ʻOtua ha meʻa, tau taimi pea tau fanongo. He hoko mai pē ʻOtua ia mo e fakamoʻoni. He ʻikai ke, hangē ko ʻeku talanoa, hangē ko ʻeku talanoa ki he visone naʻe ʻomai. Ko e pāti pē ke tala. Ko e fakamoʻoni, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua, ʻe toki haʻu pē ʻOtua mo e foʻi fakamoʻoni ko ia ki he kakai. He ʻikai ke toe nofo au ia ke toe pehē atu ki he kakai. Hangē ko eni ʻoku ʻi ai ha toe foʻi laumālie fakamaʻitoʻa. ʻOku ʻikai ke u laumālie pehē. Ko e fekau ʻoku ʻomi ke tala, ko ʻene ʻosi pē ia pea te ʻatā kita. He haʻu pē ʻOtua ia ʻo ʻomi e fakamoʻoni kotoa pē ki he fekau naʻa ne tala. He ko ia naʻa ne tala. ʻOku ʻikai ko au. Ko ʻene fakahinohino mai e fekau ke tala. Pea ko e pāti ke tala. Mālō Solo. Mālō ʻaupito, ʻe Misi Pane, pea ʻoku mahino ʻaupito e fakakaukau. ʻE Faifekau, ko ʻeta polokalama ko ē kuo ʻosi foki naʻa ta talanoa ai he fakamāʻopoʻopo ko ē naʻa ta fakahoko ʻi he polokalama ko ē Fafangu ʻo Saione mei Sepitema haʻu ki Tīsema ki he malanga fakaʻosi taʻu, pea naʻa ta sio ai ki he vaʻi hala naʻa tau fou mai ai mo e ngaahi fekau naʻe lava ke fakahoko hono tala ki he kakai. Hangē ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Misi Pane, ko e fatongia pē ia e polokalama Fafangu ʻo Saione ke tala e fekau ke ʻalu ʻo aʻu. Ko hono fakahoko mo e ʻikai fakahoko, ʻoku ʻikai ko ha palopalema ia pe fatongia ia ʻo e Fafangu ʻo Saione ke toe vakai ki ai. Naʻe ʻi ai e fehuʻi mahuʻinga naʻe ʻomai ʻi he uike kuo ʻosi naʻe ʻoatu kiate koe, ka ko e ʻuhinga naʻe siʻisiʻi e taimi pea vave ʻosi ʻeta taimi. Ko e fehuʻi ko eni ʻoku ou nofo ʻo fakakaukau ki ai pea ʻoku ou mālieʻia ai. ʻI he talanoa ko ia ʻo pehē, ko e fuʻu fakaʻauha eni naʻe haʻu ko eni ki Tonga, ko e fuʻu faingataʻa lahi. Naʻe mole moʻui ʻe fā. Ka ʻi he taimi ko ē naʻe fai ai e fakakaukau ko ē kakai, naʻe pehē pē ia ʻe ʻauha pē ʻa Tonga ia ʻosi kotoa. Ka naʻe felāveʻi foki mo e fehuʻi ko ē naʻe ʻomai Faifekau, kapau ʻe ʻi ai ha māʻoniʻoni ʻe maʻu ʻi ha feituʻu, Naʻe ʻoatu foki e fehuʻi ko ia, fēfē kapau naʻe ʻi ai ha kakai māʻoniʻoni ʻe kei fakaʻauha pē ʻa e feituʻu ko ia, pea naʻa ke ʻomai foki e fakakaukau, even ka aʻu pē ʻo tokotaha ʻe kei fakahaofi pē. Neongo ʻoku fai e fakaʻauha ki Tonga he ngaahi tuʻu, ngaahi fale mo e hā fua, ka ko hono moʻoni fakalūkufua, ʻoku kei hao pē kakai, kei hao pē fonua, naʻe fakahaofi pē fonua. Te ke kiʻi fakaloloto mai e fakakaukau ko ia ke ke toe hoko atu ha kiʻi talanoa ai. Mālō Solo. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke fakalea fakaʻauha ai. Ko ia. Kapau te ke fakatokangaʻi ʻa e ʻū meʻa kotoa ko eni ʻoku hoko ko eni ʻo aʻu mai ki he puna ʻa e afi, pea mo e peau kula. ʻOku teʻeki ai ke u pehē atu ko e fakaʻauha ena. Ko e fakatokanga. Fakatokanga, moʻoni. Ko e fakaʻauha, ko e ʻikai ke toe moʻui ha fuʻu ʻakau, ʻikai ke toe ngūngū holo ha puaka. Ko ia. Kae vaʻinga e Leviatani, ʻa e tofuaʻa he hotau loto fale lotu. Ko ia. ʻE Solo, ko e fakaʻauha ʻa e ʻOtua ʻoku mahino. Ko ia. Pea kapau ʻoku ʻikai ke tui ʻa e kakai ki heʻeta polokalama, pea mo Misi Pane pongipongi ni, nau foki ange ʻo lau ange ʻa e tohi Sēnesi, he kamataʻanga e fakaʻauha ʻi he lōmaki ʻa Noa. Ko ia. ʻE Solo, naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha fuʻu ʻakau ia ʻe moʻui. Naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha tangata ia ʻe mānava. Monumanu, ʻosi kotoa. Ko ia. Ko e meʻa ia ʻoku ui ko e fakaʻauha. ʻOku ou tui ʻoku confuse e fehuʻi, ko hono ʻuhi, he fehuʻi mai ia he fakaʻauha, ka ʻoku ou talanoa atu au ia, ʻoku kei fakatokanga pē ʻa Tonga ia ʻe he ʻOtua. Mālie. He ʻoku kei ʻi ai pē moʻui ia ʻoku moʻui, ʻoku moʻui. Kapau ʻe mate ha toko 1000 ʻi Tonga, ʻoku kei fakatokanga pē ʻOtua. Ko ia. Kae ʻoua pē kuo ʻosi e kau māʻoniʻoni. Sai, te u lave ai leva Solo, ki he ʻū meʻa ko eni ko hono ʻuhinga, ke lava, he ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ai, ko e ngaahi meʻa kotoa ia ʻoku felāveʻi mo e foʻi lea ko e fakatomala ʻa Tonga, mo e fakaefuefu ʻa Tonga. Ko ia. ʻE Solo, ko e hā fakamisiteli ko ē ʻa e kolosi ʻi he tuʻa fale lotu ko ena ko ē ʻi Haʻapai. Pea ʻave leva e talanoa mo e hisitōlia mo e fakamatalaʻi, monūʻia Tonga mo Haʻapai. Solo, mahalo ko hoʻo toki fanongo ʻaʻau eni he ʻuhinga totonu. ʻA eni te u fakamatala atu. Ko e palōfita fakaʻosi, ko Senituli Koloi. Ko e palōfita ia, ko e māʻoniʻoni ia. Pea ko e hili e pekia ʻa Senituli Koloi, naʻa ne hanga ʻo paasi e fuka kia Liufau. Ko e faifekau ia naʻe paasi ki ai ʻa e foʻi tāpuaki. Naʻe haʻu ʻa Senituli Koloi ki Nuʻusila ʻi he 1971. ʻOku ou lolotonga ʻi ai. ʻO ʻalu ki Mount Eden, ʻo na fetaulaki pea mo Liufau Saulala, ʻoku lolotonga konisela, fakafofonga konisela Tonga ʻi Nuʻusila. Pea hangatonu pē tangataʻeiki ʻo talaange, ko ʻeku haʻu ko e fekau ʻe he ʻOtua ke ke foki ki Tonga ʻo hoko atu ʻa e ngāue ko eni ʻoku ou fai. Pea ko e tali eni ʻa Liufau. Ko e tali eni ʻa Liufau. Toki vakai mai muʻa ʻi he uike kahaʻu, kae tuku mai haʻaku kiʻi taimi ke u talanoa ki ai mo hoku hoa, pea u talanoa ki ai mo hoku fāmili. Pea ko e lea eni naʻe fai faifekau. Ko e meʻa ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai toe talanoaʻi ia mo e mali. ʻOku ʻikai ke toe talanoaʻi ia mo e fāmili. Ko e meʻa, ko e ui ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua pē kia koe, ko hoʻo tali, tali hangatonu pē koe ki he ʻOtua. Kae kehe te u ʻalu. Pea ʻalu ʻa Senituli, toe foki mai ʻa Senituli. Haʻu ʻa Senituli fakapapauʻi atu ʻe Liufau, te ne tukuange. Ka ʻoku ʻi ai kiʻi meʻa ʻoku fihia ai ʻene fakakaukau. Fehuʻi ange Senituli. Ko e hā e meʻa ʻoku fihia ki ai hoʻo fakakaukau? Ko e meʻa ʻoku lolotonga lele ʻeku tōkita, ʻoku ou lele pē ʻa e ngāue ki he puleʻanga, mo ako ʻa hoku tuʻunga tōkita ki he teolosia. Ko e tali eni naʻe fai ʻe Senituli. Faifekau, foki koe. Foki koe ia, heʻikai maʻu ho tōkita ʻoʻou ʻi Nuʻusila. ʻE maʻu pē ho tōkita ʻoʻou ʻi Tonga. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe foki ai ʻa Liufau. Sai. Ko ʻeku ʻalu he talanoa ki he kolosi. ʻI he hili pē pekia ko ē ʻa Senituli Koloi, ʻikai hakule ʻe he ʻOtua, he Laumālie ʻOtua Tonga, ʻikai ke toe maʻu ha foʻi laumālie fakapalōfita ai. Ko e ʻuhinga ia naʻe taaʻi ai he ʻOtua ʻi he kelekele ke mahino ko e feituʻu hala ʻoku tā ai e kolosi. ʻOku ʻikai ko e kolosi ke nofo he kelekele, ka ko e kolosi ke nofo he loto e tangata. Ko e nofoʻanga totonu ia e kolosi. Ko hotau loto. Sivi e loto kotoa pē ʻi Tonga hala. Ko Liufau Saulala pē naʻe totonu ke ne fai fetongi. Kae kehe, ko e talanoa kehe ia ki he faifekau. Ko ia. Ka ko e ʻuhinga atu e talanoa, ki he mahuʻinga ʻo e ui ʻa e ʻOtua. Pea hangē ko e meʻa ko ē ʻoku ke lave ki ai ki he meʻa. Ko e talanoa pē ia ʻa e Tohi Tapu. ʻA e fehuʻi ko ē naʻe toutou fehuʻi naʻe fai kae tukutuku hifo e fika. ʻO aʻu ko ē ki he tokotaha, sai ange ke pehē atu e ʻOtua, Lote, hiki koe. Hiki koe mei he fonua angahala ko eni. He ko e fonua ʻoku ongongataʻa, Solo. Fonua pāngataʻa. Fonua ʻuhinga. Sai, kau tala atu e foʻi palopalema, e tefitoʻi angahala ʻo Sōtoma mo Komola. Ko e taimi eni naʻe tuʻumālie ai ʻa Sōtoma mo Komola. Ko e ʻilo e langa ko ē fale naʻe teuteuʻi ʻaki e koula, Solo. ʻOku ke ʻilo ko e meʻa kotoa pē, heʻikai ke taʻekau e koula ia mo e siliva, e maka koloa. ʻO aʻu ki he meʻa ko eni, Solo. Naʻa nau kahoa ʻaki e koula. Naʻa nau nifo koula ʻaki ʻa e koula. Pea ke fakatokangaʻi, fakatokangaʻi e meʻa ʻoku hoko ʻi Tonga. Makeke pē ʻa Tonga mei he masiva ʻangoʻango. ʻOku ʻikai ʻai pē ha foʻi koula taha he nifo, ʻa e koula kātoa. Solo, ʻio, manavahē lahi mo ʻena ʻaki e kakai ko ē koula. Kuo hanga ʻe nautolu ʻo fakakoula kātoa ʻenau nifo. ʻOmai he ʻOtua ia nifo, ko e meʻa mālohi taha ia, fakaʻofoʻofa ai e tangata. Hanga atu ʻe nautolu ʻo taʻaki honau nifo, naʻe ʻomai he ʻOtua, hanga ʻe nautolu ʻo tui ai e koula. Ko e faʻahinga angahala ia ʻa eni ʻoku lolotonga moʻua ai ʻa Tonga. ʻE Solo, naʻa ta lave he, naʻe ʻi ai ʻeku, ʻa e fekau kiate au naʻa ku fakamatala he ta polokalama e taʻofi e kahoa, ē? Mālie, ko ia. Ko e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni. ʻIkai ke toe ʻi ai ha matalaʻi ʻakau ia, ʻosi vali efuefu ia he ʻOtua. ʻOku ke ʻilo ngaahi fekau kotoa pē naʻa ta talanoa ʻaki, ʻoku lave ai houhau ʻa e ʻOtua. Meʻa ia ʻoku houhau ʻa e ʻOtua. Houhau ʻa e ʻOtua he. Naʻe ʻomai ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai hono ʻaonga mo hono. ʻOku tau toki ngāueʻaki pē he meʻa. Ka ko e ʻoku tau ngāueʻaki tautolu he taimi kotoa pē, Solo. Pea ko e ʻuhinga ia naʻa ku lave ai ki he tafaʻaki ko ena hoʻo fehuʻi, ʻa ia naʻe fehuʻi mai ko e meʻa. ʻA e tokotaha ko ena he meʻa. ʻOku pehē natula ʻa e ʻOtua. Kapau te tau ʻalu kia Noa. Ko ia. Toko valu pē naʻe fakamoʻui ai. Ko Noa pē mo hono foha ʻe toko fā. Mo honau ngaahi uaifi. Tau haʻu ki Sōtoma mo Komola. Ko ia. Naʻe tuʻutuʻuni kia Lote, ko koe pē foʻi māʻoniʻoni. Hiki koe, kau fakaʻauha e fonua. He ʻoku ʻikai toe maʻu ʻi Sōtoma ha foʻi māʻoniʻoni ʻe taha. Fakatokangaʻi ʻena tuʻutuʻuni ʻa e ʻāngelo pea ʻeke, ko e hā e taimi ke na ʻalu ai kimuʻa he 12, he hoko e fakaʻauha, he 12 poʻuli. Ko e taimi tatau pē ia, naʻe kamata e fakaʻauha ko ē ʻi ʻIsipite. ʻA ia naʻe tuʻutuʻuni ko ē ke vali taʻataʻa ʻa e kau matapā ʻo e Hepelū kotoa pē, koeʻuhi kae lākai, fakalaka e laumālie fakaʻauha e ʻOtua ai. Ka ke hanga fakatokangaʻi ange. ʻA, ʻoku ʻikai ke kimuʻa ke hoko 12 ki he taimi, pea lue ʻa Lote ia, kae fononga atu hono mali ʻona ʻi mui mo ʻene ʻofa ki he koloa. ʻO na aʻu ki he funga moʻunga pea toe tuʻu ia ʻo sio ki mui, pea talu ai pē ʻene hoko ko e fuʻu pou māsima. ʻOku pehē ʻetau fononga he ʻaho ni. Faingataʻa ʻe Solo. He ko e puleʻanga. Ko e puleʻanga Tonga. Ko e ʻuhinga pē ia ʻoku fai ai e fetulituliʻi pea mo e feʻauʻauhi ki he fuʻu loto puleʻanga. Ko hono ʻuhinga pē, ko e koloa. ʻE Solo, ko e fakalelei lahi ʻe fai ki Tonga. Ko e fakaʻāki hotau fofonga, ka tau lava toe foki ʻo sio ki he masiva. He ʻoku ivi lahi e masiva, he ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga pē ia naʻe talaange ai ʻe Poasi. Hanga ʻe Poasi ʻo talaange kia Lute. Talaange ki heʻene kau ngāue. Pea mou hanga fakangangana ha uite ʻi he loto ngoue. Ko e ʻinasi e kau masiva. Ko Tonga, ʻoku ʻi ai e ʻinasi lahi e kau lau miliona. ʻA e ʻinasi ʻoku tuʻutuʻuni he ʻOtua ke tufaki ke fakamoʻui e kau masiva. ʻIkai toe hao ha foʻi koini ia mei he kau minisitā. Ko ʻene homo mai pē foʻi koini, pocket, pocket, pocket. Ka ko fē ʻinasi e kau masiva? Solo. Mālie. ʻOku ʻikai ko e malanga eni ko e tā polokalama. Mālie, ʻoku māfana ʻaupito ʻema fanongo mo Miss Pani ki he ʻalu ʻa e fakamatala tau talanoa foki ʻe kau ki he tuʻunga ko eni ko ʻoku ʻi ai ʻa e fuʻu tsunami fakatokanga ko eni te u mafuli ngāueʻaki e lea ko ē ʻoku ke ʻuhinga ki ai he ʻoku ou tui ʻoku tonu ange ia. ʻI he fakamatala, tonu ange fakatokanga he fakaʻauha. Ka ko e ʻuhinga, ko e ma hanga foki he talanoa ko eni he fakamatala ko eni ki he fakatokanga ko eni ki he meʻa ko ē naʻe hoko ʻi Tonga. ʻA ia foki ʻoku ʻi ai hono mālie ʻene hoko atu ko eni. He ʻoku hangē ko ia ko e fakamatala ko ē ʻoku ke ʻomai. Ka ko e meʻa foki eni ʻoku loto ke ʻa e kakai ke nau fakakaukau. Ko e taimi ko ē ʻoku hoko ai ko e faingataʻa pehē ni. ʻOku lelea loto ʻo e taha kotoa. Pea ʻoku ʻikai ke nau ʻiloʻi pe ko e ʻi ai e niʻihi naʻa nau pehē nautolu pe te nau toe moʻui koā ʻo aʻu ki he ʻaho ʻe taha, pea ʻoku pehē nautolu ia ʻoku ʻikai ke fakahalaʻaki, he ko e kapau naʻa tau ʻi ai pē, he ko e meʻa pē ʻoku hoko, ko e takitaha tūʻulutui pē ʻo lotu mo fakaongoongo pe te aʻu ki he ʻaho ʻe taha ʻoku kei faʻa moʻui ki ai pe ʻikai. Pea ko e tui ko e ngaahi puputuʻu ko ia, ʻoku ou vakai he ngaahi vitiō, ʻi he ʻosi ko e meʻa ʻoku ou nofo sio he ngaahi vitiō ʻa e kakai naʻa nau ʻi he hoko he efiafi ko ia. ʻA e ngaahi vitiō kehekehe te sio ki he taimi ʻoku puputuʻu ai e tangata. Kaila pē ko e tokotaha nai. Kaila pē ko e lele, lele pē ʻoku mapuni hala, fekau, lele he kauhala, lele pē ko e sidewalk. Lele pē ko e ngaahi faʻahinga meʻa pehē, he. Puputuʻu ʻaupito e kakai, pea talamai he husepāniti, he ko e fānau ʻi mui ke calm down, he, ke kiʻi, ko e fiemālie pē, kaila pē pē ʻoku ʻikai ke hao, he, ka ko ʻeku ʻuhinga, ko e meʻa pē ʻoku pau ke hoko. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ke tuku, ke nautolu, ka ko e ʻata moʻoni ia ʻo e puputuʻu mo e ilifia, ʻi he meʻa ko ē ʻoku pau ke hoko. Naʻe hoko ʻa e fakatamaki ko eni, ʻoku kei fai e telefoni hoku hoa ki hono ongo mātuʻa ki Tonga, ʻoku na kei Tonga pē, fanongo atu ki he tamaiki, ʻoku tae tokotaha naʻe tangi he tafaʻaki, talamai ʻoku ʻikai ke fie mate ia. Ko e fakakaukau ia, ka ʻoku nau ako he kolisi, ʻa ia ko ʻenau fakakaukau ʻa e taha kotoa ʻi he taimi ko eni, ʻoku hoko mai ko e fakatamaki ʻoku nau fakakaukau, mahalo pē ko e te tau mate. Pea kuo pau pē ke hoko puputuʻu ia heni faifekau. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa ko eni kuo aʻu ki ai he ʻaho ni kuo ʻosi ange ko eni, toe fakakaukau, toe ulo pē laʻā ki Tonga, toe tō pē mo e ʻuha, pea toe hopo hake pē mo, hao, ʻoku ʻi ai pē mo e poʻuli, pea mo e ʻaho, fakakaukau e kakai, tā ko e fakatokanga pē meʻa ko eni kuo hoko. Ko ʻetau hoko atu, ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito he taimi ni faifekau mo Misi Pani. Ko e hoko atu, ko e ngaahi fekau ko ia ke fai ha tokanga ki ai, ke hoko atu, ʻoku ou tui ko e taha ia e ngaahi meʻa ʻoku fai ki ai e fakakaukau he taimi ni. Mālō ʻaupito ē Solo, kuo tau lava eni ʻo fakamāʻopoʻopo kātoa e faingataʻa. Pea, meʻapango pē koeʻuhi he ʻoku ou lava ʻo kiʻi vakai hifo ʻoku ʻi ai ʻa e fakakaukau ʻa e tokotaha ʻoku ne pehē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha felāveʻi ʻa e ngaahi faingataʻa fakaenatula ia mo Sīsū. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapaʻi pē au ia tokotaha kotoa pē mo ʻene tui. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē au ia ke u tukuange he ʻo pē fakakaukau ko eni. Ko e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke māvae ʻOtua mo koe. Tangata kotoa pē. Ko hono fakamoʻoni eni Solo. Ka mavahe ʻOtua mei ha tangata ko ʻene ʻosi ia. He ʻoku ʻikai ke lava tautolu ia faʻahinga e tangata ke tau moʻui fakaekita pē ʻo ʻosi mai ha ngaahi taʻu ʻo aʻu ki ha senituli mo ha fua. ʻIkai, ko e tangata ia ko e efu. Ko e tangata ia naʻe ngaohi kitautolu ia pea meʻa. Ko e mānava ʻa e ʻOtua naʻe hō kia kitautolu. ʻOku makatuʻunga ai ʻetau pikiua holo tapu pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku tau pikiua tautolu mo e ʻOtua. He naʻe ngaohi hota sino ʻo taua mei he efu ʻo e kelekele, pea kei mate pē. Tālunga mo e hō he ʻOtua hono mana, ʻene mānava, pea ne hanga ʻo tuku hifo hono ʻīmisi ʻo tālunga ʻi heʻeta moʻui. Pea ko e foʻi fakapoʻuli ia, ʻoku ʻikai ke lava ʻe he tangata ke ne ʻilo, ka ʻoku ke fakakaukauʻi ha meʻa pea ke poaki ki he ʻOtua. Ka ʻoku ke fie fai ha meʻa, poaki ki he ʻOtua. Ka ʻoku ke, ko e hā pē ha meʻa te ke fai, talaange ki he ʻOtua. Ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻia koe ʻa e ʻOtua. Pea kapau ʻoku ke pehē koe, ʻoku ʻikai ke ʻia koe ʻa e ʻOtua, tā ʻoku fetongi ʻe he tēvolo ʻa e tuʻunga ʻo e ʻOtua ʻia koe. Sai, manatuʻi ʻa e kē ko ē ʻa e kau Fālesi mo e kau sikalaipe he falelotu, he fakamoʻui mahaki ʻa Sīsū. Pea ko ʻenau lau eni, ko e taki ena ʻo Pelisipupe. Fanongo ange. ʻA ia ko ʻene pehē ko ē he kau Fālesi mo e kau Sātusi, ko e taki ena ʻo Pelisipupe, ko e taki ena e kau taula tēvolo. Ko e taki ena e kau tēvolo. Pea toki hanga ʻe Sīsū ʻo fakahinohino fakalelei kinautolu. ʻE anga fēfē ke maʻu ʻe Pelisipupe ha ivi ke ne lea ki he mahaki ke moʻui pea moʻui? Ko e ʻOtua tokotaha pē ʻoku mafai ke fakamoʻui. Fakatokangaʻi ange. Pea ko e meʻa ia ko ē ʻoku tau nofo ko ē ʻo sio ki ai, pea pehē he niʻihi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kaunga ʻo natula. Solo. Ka ʻi ai ha fakakaukau pehē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fekauʻaki ʻa natula mo e ʻOtua, ʻoku tau toe foki tautolu ʻo kovi ange ʻi ʻAfilika. Pea mo Solomone mo e ngaahi, he ngaahi senituli kuo ʻosi. Pea ʻoku totonu leva ke toe fai ha ngāue foʻou mai ʻa e kau misinale kia tautolu. Ko e ʻOtua, ʻoku ʻikai ʻataʻatā mei he tangata. Ko e ʻOtua, ʻoku lea he tangata. Ko e ʻOtua, ʻoku fakakaukau he tangata. Ka ʻi he born again, ko ʻete tāmateʻi hoto kita, tāmateʻi ke mate hoto kita. Manatuʻi e lau ʻa Paula, talamai ʻe Paula, ko e ongo meʻa ni ʻoku na fetaʻofiʻaki. ʻA kakano mo laumālie. Pea ko hona natula ʻoku pehē ni, ʻoku fehiʻa e kakano ke fai tuʻutuʻuni e laumālie. Pea ʻoku fehiʻa e laumālie ke fai tuʻutuʻuni e kakano. Pea ʻoku na fefusiaki ai. Pea ko e meʻa pē ʻe hoko ki he kakai ko ē ʻoku nau fakaʻikaiʻi e ʻOtua, ka ʻoku moʻui honau kakano, kae mate honau laumālie. Ko ʻeku ongoʻi ʻe Solo, ko e taha ia meʻa ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau luelue atu ʻi he ʻū polokalama. Kātoa, kātoa e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko ʻi Tonga, ʻe Solo. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ke fai hono vete. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ke vete. Pea ʻoku ʻikai ko e meʻa ia, ko e meʻapango pē foki Solo. Ko e leʻo fakapalōfita, ko e leʻo ia ʻo e tangata ʻa e ʻOtua, ki he tokotaha ko ē ʻoku tala ki ai e fekau. Ko ia. Ka ke fakatokangaʻi ange, ko e ʻaho ni, hangē pē ko e kuonga ni, kuo taʻofi e feʻaluʻaki ke te puna, mo puna. Ko e meʻa ko ē ʻoku hoko ʻoku tau fou ʻi he tekinolosia. ʻOku tau fou he tekinolosia. Ka ke fakatokangaʻi hono fakatuʻutāmaki, he ʻoatu e fekau fakapalōfita ʻi he tekinolosia, ʻe vave mo tokolahi ange fakatēvolo, ke nau hake ʻo tākoto ʻo taʻofi e fekau. Ka ʻoku ʻikai ko e meʻa ke tau foʻi ai. ʻE Solo. Mālie. Moʻoni ʻaupito e fakakaukau faifekau. Pea ʻoku ou tui ko e konga fakaʻosi eni ʻoku ʻi ai e tokotaha heni ʻoku ne ʻomai ʻene tokoni. ʻOku ne hanga ʻomai pea ʻoatu pē mo e fakakaukau ko ia ke fakaʻosi, ke tau fakaʻosi ki ai ʻetau talanoa ko ē he ʻaho ni. Ko e tokotaha ko eni ʻoku ne ʻomai pē fakamālō he ngaahi polokalama fakaʻofoʻofa ko ia fakahoko. Pea ʻoku ne tui, ʻoku tui tatau ia mo e fakakaukau ko ē ʻoku mo fakahā mai he ʻaho ni faifekau. ʻOku ne hanga leva ʻomai ʻoku teʻeki ai ke huhu vaccine ia. ʻI heʻene tui ʻoku ʻikai toe ha meʻa ia te ne toe fakauouaʻi e mana mo e fakamoʻui ko ē ʻa e ʻEiki ʻoku fai kiate ia. Pea ne talanoa leva ki he ngaahi mahaki ʻoku ne maʻu, ko e suka, ko e toto māʻolunga, ko e mahaki mafu, pea ne aʻu ki he taimi naʻe leleakiʻi ia ki he falemahaki. Kuo aʻu ki he tuʻunga ko eni fakamuimui ko ē ʻoʻona, ʻoku ne pehē ko hono mafu, ʻoku sivi hono mafu ʻoʻona ia ʻoku mate vahe tolu ʻe taha, ko e vahe tolu pē ʻe ua ʻoku ne kei lava ʻo moʻumoʻui ʻaki, ʻo tatali ai ki ha taimi ʻe fakahoko e faitoʻo. Ka ʻoku ou tui ko e taha foki eni ʻa e ʻīsiu lahi ʻaupito ʻa e huhu, ʻa eni ʻoku ke talanoa ki ai, ta faʻa talanoa pē foki ʻi he fakakaukau ko eni. ʻI he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Tonga he taimi ni, ʻoku mo ʻiloʻi pē foki faifekau mo Misi Pane ko e, kuo aʻu eni he taimi ni ʻo toko 14 ʻa e positive cases ʻi Tonga. ʻI heʻene aʻu ko ē ki he ʻaho ni, ʻa ia ʻoku nau tāpuniʻi ai e kolo ko Vainī, pea mo Pili, ko e ʻuhinga ko e aʻu ko ē mahaki ki ai, ko e mahaki foʻou ʻe fā naʻe maʻu ai, pea mo e ua ʻi Pili. Ko ʻenau feinga pē ke fakasiʻisiʻi ʻene mofele. Fakahā ko ē mei he Minisitā Moʻui heʻenau press conference fakamuimui taha, ko e toko 2000 siʻisiʻi pē, 2000 tupu siʻi pē, 2080 mahalo heʻeku manatuʻi. ʻO e kakai ʻoku teʻeki huhu ia ʻi Tonga. ʻA ia ko e fika ia ʻoku maʻu ko ē he Potungāue Moʻui ʻoku nau pehē, ko e kotoa Tonga kuo ʻosi huhu kotoa, ko e toko 2080, ko e foʻi fika ia ʻoku teʻeki ai fai ha huhu ʻuluaki, teʻeki ai fai ha huhu ua ki ai, pe ko ha huhu pusita. ʻA ia ko e tuʻu ia ko e fika ko ē ʻo Tonga he taimi ni. Pea ko e fehuʻi foki ia faifekau ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakamatala ʻoku ke ʻomai, ko e fehuʻi ia ʻoku nau ʻomai ʻe nautolu. Naʻe ʻi ai pē niʻihi naʻa nau talanoa kimuʻa he polokalama naʻa ku manatuʻi, he polokalama ʻe taha naʻa nau tala mai. Ko e tauʻatāina ko ē ʻoku foaki ki he kakai, ko e meʻa ʻoku nau malangaʻi, ka ʻoku ke loto ke ke huhu, pea ke huhu, pea kapau ʻoku ʻikai ke ke loto ki ai, pea ʻoku ʻikai totonu ke fakapōpulaʻi koe ʻe ha taha pe ko ha lao ke ke huhu, ʻi kapau ʻoku ʻikai ke ke fiemaʻu koe ke ke huhu. Pea ʻoku ʻi ai pē niʻihi ʻoku nau tuʻu mālohi mei he tafaʻaki ʻe taha, ʻoku ko e meʻa lelei e huhu, pea ʻoku ʻi ai e lao, pau ke tau muimui ki ai. Ka ko e ʻuhinga foki ko e talanoa ko ē ʻoku tau fai ʻe tautolu maʻu pē he polokalama, ko e tau talanoa ʻe tautolu mei he tafaʻaki fakalaumālie, pea ʻoku mahino pē ia, pea ʻoku ou tui he ʻikai ke lava ia ke fuʻu taʻemahino ki ha taha e talanoa ko ia. Faifekau, ka te tau fakaʻosi ʻaki pē ʻa e konga ko ia he tau toenga taimi ko eni. Ko e ʻuhinga ka ʻoku toe ʻi ai ha toe tānaki mai ki he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e kakai ʻoku nau kei fili pē nautolu ʻi muli ni ke ʻoua te nau huhu, nau kei tui pē nautolu ia ʻoku sai ange pē ʻenau falala ki he ʻOtua ʻi heʻenau kau ki he huhu, neongo ko e tafaʻaki ʻe taha ʻoku tala mai he kau toketā, ʻoku fiemaʻu ke mou huhu ka ʻikai ʻe lahi e mafola e mahaki. Mālō ʻaupito Solo, pea kau ena ʻi he fakamāʻopoʻopo fakaʻofoʻofa kuo ke hanga ʻo tukutuku mai ʻa e ʻū meʻa pehē. ʻAki pē ia ʻe Solo koeʻuhi, ʻoku lolotonga hoʻo fakamatala ʻoku ou manatuʻi hake ai e meʻa ko eni Solo. Ko ia. ʻOku lolotonga mapune fuʻu kakai ʻi Kenipela he taimi ni. Ko ia. Ko ʻenau ʻalu ki Kenipela, ko e kaveinga ʻenau ʻalu, naʻe ʻalu atu e kau polisi ʻo feinga ke tukuange nautolu naʻe ʻikai pē ke lava. Ko ia. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke lava ai, ʻosi ō pē kakai ia faʻu tēniti, nofo kā, ko ʻenau fiemaʻu ke toki ʻoange ha tali pea mei he puleʻanga ke nau fiemālie. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke nau tui ki he foʻi lao ko eni ke fakapōpulaʻi ʻa e kakai ke huhu. Ko ia. ʻE Solo, ko ʻetau ʻunuʻunu atu ʻa tautolu eni ke toki ʻasi mai e mafi ʻo e ʻOtua. Ko ia. Ko e kakai ko eni ʻoku lele muʻa, ʻo kai muʻa ko ē ke nau hanga ʻo tuʻuaki ʻa e WHO. Ko e tangata pē. Ko Siaina ko e part fakakominiusi ia. Ko ia. Ko e tēvolo ia. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke tau fetaulaki ai pea mo Siaina. Ka ke manatuʻi ʻoku haʻu ʻa Siaina ʻo heka he ʻulu ʻo e ʻOtua ʻi Tonga. Ko e ʻuhinga ia e ngaahi faingataʻa ko eni. Ko ia. He ʻoku ʻikai faingataʻa ke hanga he ʻOtua ia ʻo fakaʻauha Siaina. Ka ko e ʻOtua hangē ko e meʻa naʻa ta polokalama ki ai he uike kuo ʻosi, ʻoku take time e ʻOtua. ʻOku take time e ʻOtua ha faingamālie ki he foʻi lea ko e fakatomala. Ka ko e ʻuhinga ʻeku lave ki ai ko e meʻa ko eni ʻoku hoko ʻi ʻAositelēlia. ʻI he efiafi ʻaneafi, naʻe toki tukuange fakaʻofisiale mai ai ʻi he ongoongo, ʻe kamata he ʻaho 21 ʻo e māhina ni. Ko ia. ʻA ʻenau hanga pull out ʻa e foʻi lao ko ia, kae tauʻatāina foki ʻa ʻAositelēlia, ʻAositelēlia kātoa. Nau foki ki he tauʻatāina ke folau ki ha fonua pē ʻi māmani. ʻO ʻikai ke toe fakalau pe ko e tangata huhu, pe ko e tangata taʻehuhu. Kapau ʻoku ke tui ki he huhu, ka ʻoku ʻikai ke nau toe nofo nautolu ʻo focus ke maluʻi e kakai. Manatuʻi ko e lau, ko e fihia he fika heni, ʻoku lele pē ia he laungeau, ko Tonga ia ko e kiʻi toko 10. Ko ia. Ka koeʻuhi, ko e ʻalu eni ke aʻu ki he meʻa fiemaʻu he ʻOtua. Fiemaʻu he ʻOtua ia ke ʻoua ʻe ala ke tauʻatāina ʻene fakatupu. Ko e angahala ko e meʻa ia ʻaʻau ke ke fakatomala. Ka ʻoua ʻe ala haʻu e huhu, pea mo e lao ko eni ko e WHO, ke nau haʻu nautolu ʻo ala ki he Tohi Tapu, ke nau hanga faʻao e fuʻu foʻi tauʻatāina naʻe foaki he ʻOtua. He naʻe ʻikai ngaohi tangata e tangata, ka ko e ʻOtua naʻa ne ngaohi ʻa e tangata. Solo. Ko e foʻi meʻa ia ʻoku aʻu ʻa ʻAositelēlia ki ai, pea ko e foʻi maama ia ʻoku totonu ke muimui ai e fonua kotoa pē ʻi māmani. Tuku ʻa mate, ke tanu e mate. Ko koe ʻoku ke maʻu e faingamālie e moʻui, ʻalu koe ʻo fai e ngāue ʻa e ʻOtua. He ko e ʻOtua ʻoku tau hao ai mei he kolona. Ko e taha ia e meʻa ʻoku ou manatuʻi hake, ʻoku kei lele pē, ʻo aʻu ki he taimi ni. Ko ia. Pea ʻe aʻu ki he uike kahaʻu. Ko e kau nofo ko eni, ō pē nautolu. Tuku e ngāue ʻoku nau lele ki ai. Ko ʻenau lele pē nautolu ke maʻu honau laʻitā ʻa e kakai ʻoku nau tui mo poupouʻi ʻa e ʻuhinga e meʻa ko eni ke ʻave ki he puleʻanga. Ko ia. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku ou lave ai ki he meʻa ko ia ʻe Solo, ko e tuʻu ko ē ʻa e huhu. Naʻe ʻosi fakamatala pē ia ʻe he tokotaha ko ena, ʻe Pane. Pea naʻe ʻosi ʻomi e fakahinohino ko ē, naʻe ʻikai ko ha fakahinohino tatau. Fakahinohino kehe ia ʻia au, fakahinohino kehe ia ʻia Pane. Ko ia. Ka ko e meʻa ia ʻoku ou tui ki ai, ʻoku ou tui, ʻa ē pē ko ē naʻa ta ʻosi polokalama ai. ʻOku ʻikai fiemaʻu e tangata ke huhu. ʻOku ke ʻilo ʻoku nau hanga tekeʻi, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke nau hanga ai ʻo tukuange mai ʻa e kakai mo e lekooti totonu ʻo e mate he huhu. ʻOku ʻikai ke nau ʻomi e moʻoni, Solo. ʻA māmani, ʻoku nau fufū ʻi he ʻoku ʻuhinga ki heni. ʻOku nau tukuakiʻi ʻOku nau tukuakiʻi e taʻemoʻoni, ʻoku taʻemoʻoni. Ka ko ʻenau tukuakiʻi, ko e tokotaha kotoa pē ʻoku taʻehuhu, ʻoku puke ʻo mate. ʻIkai, ko e tokotaha kotoa pē ʻoku puke, ko e tokotaha naʻe huhu. Tokotaha kotoa pē naʻe ʻikai huhu, tokotaha ia ʻe hao fuoloa. Mālie. Ka ko e pekia, pea ka mālōlō pē ia, ʻe mālōlō pē ia ʻi he alanga mahaki kehe. He naʻe teʻeki ke huhu ia, ke lave ʻi he convict 19. Ko ia. He ʻoku ʻikai ke nau hanga tukuange totonu mai e ongoongo. Ko e kau mītia fakapuleʻanga ʻi māmani, ʻoku ʻikai ko Tonga pē. Ka mou sio ki ʻAmelika. Ko e fanga kiʻi mītia eni ʻa ko e iiki ʻoku nau hanga ʻo ʻomai e talanoa moʻoni. Ko e ngaahi mītia fakapuleʻanga ʻoku loka ia he puleʻanga. Koeʻuhi naʻa maʻu e moʻoni. Ka ko ʻetau fononga atu pē eni Solo. Vave ʻaupito, pea toe ha uike ʻe ua pe māhina ʻe taha mei heni. Kuo ʻosi mafuli ʻa māmani ʻo ʻilo e fuʻu faingataʻa ko eni. Ko e fakatupu pē ia he tangata. Taumuʻa ke fakatokosiʻi ʻa māmani. Ko hono ʻuhinga ʻoku fuʻu lahi e fakamole. Kae tautefito ki he kau vaivai. Ke ʻosi honau taʻu ngāue, taʻu ʻe 40, taʻu ʻe 50, taʻu ʻe 60. Ka ko e taimi ē ke nau mālōlō ko ē ʻo kai mei honau, mei he kiʻi momo ʻoku nau tānaki he puleʻanga. Ko e ʻuhinga ia e foʻi fakakaukau ko eni. Fakakaukau fakapaʻanga Solo ʻoku fakaʻauha ʻa māmani. Ko ia. ʻIkai ko e fakakaukau ia moʻui. Ko e fakakaukau, ko e ʻuhinga ia e one currency ko ē, ʻoku tokanga ki ai e 666. Ke fakatokosiʻi ʻa māmani, kae tautefito ki he kau vaivai, ke fai mo nau ō atu nautolu ʻo tākoto e faʻitoka. Ke hoko atu hono tauhi he kau ʻāngelo hinga ai. Mālie, mālie ʻaupito, Faifekau. Ko pehē ni maʻu pē ʻū polokalama ko ē, aʻu mai ko ē ʻeta polokalama ke fakaʻosiʻosi, ke aʻu mai ko ē ke fakaʻosiʻosi, ʻoku māfana ko ē e kau mamata mai. Mo e ʻosi mai ʻeta taimi, ka ko e kiʻi fehuʻi eni, ʻoku ou loto pē ke tuku atu ko e ʻuhinga ke fai mai pē ha kiʻi fakamaʻalaʻala pea tau toki fakamāʻopoʻopo leva ke ʻosi ʻetau taimi. Ko e fehuʻi ʻe tokotaha ia ko eni, ko ʻenau tala mai ʻoku mālie e foʻi tokāteline foʻou ko ia ko ʻetau mate, ko e mavahe ʻa e ʻOtua. Ka ko ʻene kole mai ke hanga muʻa ʻo toki fakamahino mai, pe ko e mate fakasino, pe ko e mate fakalaumālie ʻoku ke talanoa mai ki ai. ʻOku ou talanoa he mate fakalaumālie Solo. Ko ia. Ko e mate fakasino ia ʻoku lolotonga hoko pē he ʻaho ki he ʻaho. Ko ia. Ko e luelue mai ʻo ta talanoa mo ia, ka ʻoku lolotonga talanoa mate pē ia. He ʻoku ou toho e fakakaukau ko ia, ʻo e fehuʻi ko ena mei he lau ʻa e ʻaposetolo ko Paula ki Kolinitō. Ko ia. ʻOku fetaʻofiʻaki e ongo tama. Ko ia. Tēvolo mei hē, laumālie mei hē. Ko ia. Feinga e laumālie ke toho mai e tangata ki ai. He ko ia naʻe moʻui ai e tangata. Kae feinga e tēvolo ke toho ki ai. Pea ko ʻene maʻu pē ko ē tēvolo ko e mate ia. Ko ia. Ka ko e atu. Kapau ko ʻene ʻuhinga mai ki he mate fakalaumālie, ko ia eni ʻoku ou talanoa atu ai. Ko e tangata ko ē ʻoku luelue holo mo e ʻOtua, ko e tangata ia ʻoku ui ko e tangata, tangata. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha tangata ʻoku luelue holo pē ia mo hono fuʻu sino, kae mate hono laumālie mo hono konisēnisi. Ko e meʻa ia ʻoku ui, ko ena ko e folaha ko Sātana. Mo e teunga malala. Mālie ʻaupito Faifekau, pea ʻoku ou fakamālō lahi atu. Misi Pane, te u kiʻi foki atu kia koe ke fai mai haʻo kiʻi fakamāʻopoʻopo. Pea hili ko ia te ta foki leva ki Faifekau ke ne fakaʻosi ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni ka tau toki hoko atu pē he taimi tatau ʻi he uike kahaʻu. Mālō, mālō ʻaupito Solo ko e foʻi kaveinga ʻa ena ʻoku fakamuimui naʻa ke talanoa mai ai ʻoku ou mahuʻingaʻia ʻaupito he foʻi kaveinga ko ia. Ko ia. ʻE Solo, ʻoku nau fifili pē ko e huʻu ʻa e mahaki mei fē. Ko ia. Ko e foʻi meʻa ʻoku ʻomi ko e laumālie Solo, ʻoku totonu ke hanga ʻe Tonga ʻo ʻoatu ha kautaha mei Nuʻusila ni, pe ko muli pē, ʻAositelēlia, pe ko fē ha fonua muli, ʻoatu ha kautaha ke nau hanga sivi e efu ko ena ko ē, ʻa ena ʻoku tō ʻi Tonga. Ko ia. He naʻa ku ʻalu atu ʻi he 2019 mahalo, naʻa ku ʻi hena ai, naʻa ku nofo ʻi Popua. Ko ia. ʻOku ou toki fanongo au ʻi Popua, ko e kātoa e fuʻu ʻa e tanuʻanga asbestos ko ena ko ē ʻi Tonga ʻoku tanu ia ʻi Popua. Ko ia. Ka ke manatuʻi, ko e kautaha kotoa pē ʻoku nau ngāue ki he tafaʻaki ko eni ki he asbestos, ʻoku ʻikai fakaʻauha ia heni, ʻi he ʻēlia ʻoku nofo ai e kakai. Ko ia. Ko e feituʻu ʻoku ʻalu fakaʻauha ai e meʻa ia ko ia, ʻoku meimei kilomita ia ʻe 100 tupu ia. ʻE mamaʻo ʻaupito ia mei ha feituʻu ʻoku nofo ai e kakai. Ka u ʻalu atu au ʻo fanongo ko ē he talanoa ʻa e kiʻi kakai ko eni ko ē ʻi Popua. Ko e asbestos kotoa pē ʻi Tonga ʻoku tanu ange ki he feituʻu ko eni. ʻA ia ko e ʻomai ai e foʻi fakakaukau ko eni, ʻoku ʻikai ko ha paʻanga mole ia ki Tonga. Nau ʻoatu ha ngaahi kautaha mei heni, ke nau ʻoatu ʻo sivi e efu ko ena ko ē naʻe tō. He ko e efu ia ko ena ia ʻoku ne fakatupu ia e mahaki. Pea kapau ʻe taʻetokanga Tonga ia, ʻe ʻi ai e fuʻu toʻu mahaki ia ʻe fakatupu ia ʻi he efu ko ena. Ko ia. ʻA ia ko e, ʻoku mahuʻingaʻia ai he foʻi fakakaukau ko eni kaveinga naʻa ke ʻomi ko ē fakamuimui ke tau talanoa ki ai. ʻOku totonu ke tokanga Tonga ia ke nau ʻoatu ha kakai mei muli ni, ke nau ʻoatu ʻo sivi e efu ko ena ko ē naʻe, ʻa ena ko ē naʻe tō ʻi Tonga. He kuo aʻu ia, ʻoku nau ō pē nautolu ʻo tata e efu. Ko e efu ko ena ʻoku ne fakatupu ʻe ia e mahaki. Ko e efu ena ʻoku ne hanga ʻo fakatupu e kanisā ʻi sino. ʻA eni ko ē ʻoku ou talanoa atu ai, pe ʻoku aʻu ʻa Tonga ki ai, ka ʻoku totonu ke fakakaukau ʻa Tonga, ʻoatu ha kakai mei muli ni, ʻoku nau ʻilo e ʻū meʻa ko ia ʻoatu, ke nau ʻoatu ʻo sivi e efu ko ena ko ē e meʻa. He kapau he ʻikai ia, ʻe ʻikai taʻetō ha toʻu mahaki ia. ʻE toe lahi ange ʻa e faingataʻa ia ai. Ka ko ia e fakakaukau ko eni ko ē Solo ko e tuku atu ʻi he kaveinga ko ena naʻa ke vahevahe mai ai ko ē fakamuimui. Ko ia pē, mālō Solo. Mālō ʻaupito, ʻe Misi Pane. ʻE Faifekau, te ma foki atu kiate koe, ke fakamāʻopoʻopo mai leva ʻetau polokalama, ka tau toki hoko atu leva ʻi he uike kahaʻu. Mālō ʻaupito Solo, ko e maʻu faingamālie ke fakamāʻopoʻopo ʻetau polokalama. Pea ʻe Solo, ʻoku ou tui au ke tau toe feinga tautolu ka toe tafaʻaki. ʻIkai ke feʻunga ʻetau paʻanga. Ko e kiʻi paʻanga ʻoku maʻu ʻi Tonga ke naʻa mo e tauhi e kau faingataʻaʻia ʻoku ʻikai ke malava ia ke afford. Ko e maluʻanga pē ʻo Tonga ko e ʻOtua. Tā ko e fakaʻamu ko ē ʻaʻaku ʻe Solo, ko e fakaʻamu ko ē ʻaʻaku ke fanongo ʻa Tonga. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ia fekauʻaki pea mo e fonua ke fai hano fakavetevete. Ko e fonua kotoa pē ʻi māmani naʻe aʻu ʻo fai angahala, ʻo fakatupu houhau ki he ʻOtua, naʻe fakaʻauha ʻe he ʻOtua. Naʻe fakaʻauha ʻa e fonua ʻaki e lōmaki vai ʻi he kuonga ʻo Noa. ʻIkai toe moʻui ha meʻa ʻe taha. Naʻe fakaʻauha ʻa Sōtoma mo Komola. Koeʻuhi pē ko e houhau ʻa e ʻOtua. Naʻe fakaʻauha ʻa ʻIsipite. Naʻe ʻaki ʻa e mongomonga, ʻaki ʻa e ʻunufe. Liliu e, ongongataʻa pē ʻa ʻIsipite ia. Liliu ʻa e vai ia ko e toto. Ko hono ʻuhinga ke taʻeʻaonga ke ʻikai toe lava ʻo inu ai ʻa e kakai. Mo moʻui ai e kakai. Tau sio ki he mafi ʻa e ʻOtua ʻoku tō he toʻutangata kotoa pē. ʻOku monūʻia ʻetau toʻu tangata Solo, teʻeki ai ke tau aʻu sio he fakaʻauha. Ko e fakatokanga eni. Pea ʻikai ngata ai, naʻe fakaʻauha foki pea mo ʻIsileli. Fonua ʻofaʻanga ē, faʻa sio ange ke mahino e faitotonu ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko e ngaahi fonua, Solo, ʻoku ʻikai ko e ngaahi fonua pē ʻoku tauhi ʻaitoli. Lotu ʻaitoli. Naʻe fakaʻauha ʻo aʻu ki ʻIsileli. Hanga ʻe he ʻOtua fakaʻatā ʻa ʻAsilia ʻi he 722 K.M. Ke nau hū mai ʻo fakaʻauha ʻa ʻIsileli. 586 K.M. Aʻu e houhau ʻa Siuta ki he tumutumu, ko e fakasōtoma, ko e nonofo e tangata pea mo e tangata, fefine mo e fefine. Ui he ʻOtua ʻa Nepukanesa ke haʻu mei Pāpilone. Ko Pāpilone ko e fonua tauhi ʻaitoli ia. ʻOku ʻi ai honau fuʻu ʻotua tamapua ʻonautolu. Ka ʻoku ʻatā pē e ʻaofinima ʻo e ʻOtua ke ala ki he kakai tamapua, kakai ʻaitoli, kakai taʻetui ʻOtua. ʻOku meʻangāueʻaki ʻe he ʻOtua ia ʻa e meʻa kotoa pē he moʻui ni. Pea ko e foʻi fakaʻauha ia ko e fakamuimui. Holoki e temipale, holoki mo e ʻā, haʻi seini ʻa e kau skill, pe ko e kakai ʻoku taukei ki ha faʻahinga malaʻe ngāue. ʻAve ke tokoni ki hono langa Pāpilone. Fakafetaʻi. Koeʻuhi naʻe ʻi ai e ngaahi fakatokanga. Fakatokanga lahi Solo, ʻikai ko ha kiʻi fakatokanga. Ko e tō mai ʻa e kita ko e fakatokanga. Ko e tō mai ʻa e hāloti ko e fakatokanga. Sio ki he fakatokanga. ʻIkai pē ke tau fakakaukau e kakai Tonga ia. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku tokanga mai e ʻOtua ke fakaleleiʻi. Sio ki he ʻofa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tō mai e fakatokanga ia ke fakaʻauha leva. Ko e ʻomai ke tau, ko hono fafangu kitautolu. Ko e fatongia ia e fafangu ʻo Saione. Ko hono fafangu ʻa Tonga. Mou ʻā, tau fakatomala, tau fakaefuefu, tau fakamolemole ki he ʻOtua, tau kole ki he ʻOtua, kuo mau hia. ʻOku ke fakatokangaʻi e ngaahi polokalama fakalaumālie. Ko ia. Kei fetakai pē kinautolu ia he hikihiki tō ʻa e lotu. Hikihiki tō ʻi he meʻa kotoa pē. Lolotonga ko ia, ʻoku koviʻia mai e ʻOtua. Tohi Meʻa Fakahā vahe 2. Pea ʻoku ʻi ai e talanoa ʻi he meʻa. Pea ko eni, koviʻia e ʻOtua ko ʻetau māvae mo e ʻuluaki ʻofa mo e ʻOtua. ʻAho ko ē naʻa tau ʻuluaki ʻilo ai e ʻOtua ʻia Tupou ʻUluaki, tau foki ki ai. Pea ko e foki, founga e foki ki ai, foki ʻaki e fakatomala, foki ʻaki e fakaefuefu, foki ʻaki ʻetau kole fakamolemole. Pea ʻoku lahi ʻaupito, ʻaupito e ngaahi meʻa ia heni, ʻe Solo, ʻe ʻosi e taʻu ni mo e taʻu kahaʻu. Pea naʻa mo e hoko mai e hāʻele ʻanga ua, ʻoku teʻeki ai ʻosi ʻa e ngaahi vīsone ke ta hanga fakamatala he polokalama ni. ʻOku kau ai e ʻAsika, mo e mate ʻe toko 75. ʻOku kau ai e vela ko ena he naʻa ta ʻosi polokalama naʻa ku tala atu. ʻOku ʻikai hanga nautolu ko e tutu he kakai. Ka naʻe ʻosi fakahā he Laumālie ko e tutu ʻe he ʻOtua. Ko hono ʻuhinga, he naʻe houhau e ʻOtua ʻi heʻenau ʻomi ʻa Siaina ke haʻu ʻo langa ʻaki ʻa e fonua mo e puleʻanga. Ko e ʻOtua ia ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ko ha ʻOtua ia Solo, ʻoku hangē ko e tangata, ke ʻoho kiʻi fakalelei atu pē, ko e mā fakaetangata, mā fakakaungā, ko e ʻOtua e faitotonu. Justice. Pea ko ʻene lea ʻaʻana kuo pau ke hoko ia. He ʻikai ke taʻehoko e lea ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga ia ʻe Solo, ʻoku lahi ʻaupito e ʻū meʻa ia te ta luelue he ta polokalama ko ē kae fakavetevete fakalelei. Ko hono ʻuhinga, ko e nounou taha, tau kolosi kia fakatomala. Ko hono ʻuhinga, ʻe toe tafe mai e fuʻu tāpuaki lahi. ʻE toe mafuli mai e ʻOtua ʻo maluʻi ʻa Tonga. Pea ʻe toe hiki he ʻOtua ʻa Tonga. Pea ʻe liuliunga e tuʻumālie ʻo Tonga. ʻO kapau te tau ʻilo e hala, ke tau foki ki ai, ʻo fai ai ʻetau fakatomala. Solo, mahalo ko e kiʻi kakato pē ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, ʻoku ou fakamālō atu he maʻu faingamālie. Mālō ʻaupito, Faifekau, pea ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoua he lava ko ia ʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē mei ʻapi na, mou muimui mai heʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni. Fakaafeʻi atu ke mou toe meʻa mai pē ʻi he taimi tatau uike kahaʻu, te mau toe foki mai pē, pea mo e polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione, ka mou meʻa ā. Mālō Solo. Mālō ʻaupito.